Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Disembor 2024, mongolbaror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surki ókkol. Mongdut mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagiye larái gorí Rohingyar gura maiyafua uggúa zohóm fai dabai gorí nofarér. Rohingya ókkolore militari kaunsil ar Mog bagiye bola zuriyóre larái goríbolla hamot gólai hoijja fozzát barár. Busidongot mazé Mog bagiye Rohingya ókkolottu thes lor. Boidecór hóboror surki. Israilor fouze ceasefire-or kanunor hélaf gorónor zoriya Hizbullaye húciyari diye. Hóboror húlasa. Arkan Mongdut militari kaunsil ar Mog bagir laráit mazé Rohingyar gura maiyafua uggúa zohóm fai dabai gorí nofarí muckil óiyoré modotor dorhar óiye. Goto Ogost macór mazé Mongdur Mongni farat atokbadi Mog bagiye dron hámela gorí 14 bosóijja Nur Saharar átot, dhuáñt ar sínat mazé bicí doromoré zohóm faiye. Ehón foijjonto zendilla goríyoré dabai gorá foittó, héndilla gorí dabai gorí nofarér. Mongdut mazé Mog bagiye hospital ókkolot mazé hámela gorónor zoriya Rohingya ókkol bála goríyoré dabai gorí nofarér. Mog bagir dhoóñr átiyar ókkol foriyóre zohóm faiyé dé híin loiyóre dabai gorí nofarí ehón foijjonto lorhórat de asé. Bangladecót mazé aiyóre dabai goríbolla thiañ nái. Hétolla etodin foijjonto lorhóra forer bóli zohóm faiyé dé híbar góror gucíye hoiyé dé zana giyé. Sórkot Dóbilar kemot mazé larái córgua Rohingya ókkolor fúañti Mog bagiye hítararé yó raikké dé híyan zana giyé. Nur Saharar gar bútore gulir dana asé dé hétolla Bangladecót aiyóre dabai gorónnan bicí dorhar óiye bóli híbar baf Muhámmad Rofike hoiyé dé zana giyé. Ehón Bangladecór bodhar bon gorónor zoriya Bangladecót aibár rasta yó bon ói giyé gói. Hétolla Bangladecót zaiyóre dabai gorónnan bicí muckil óiye dé híyan zana giyé. Yar age Rohingya ókkol zohóm faiyé dé hítara dabai gorí nofaríyoré aij foijjonto lorhórat dé héçe. Aró atokbadi Mog bagiye Rohingya ókkolor farat mazé góli táki militari kaunsil loiyóre larái gorát asé. Atokbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor farattú larái goillé militari kaunsil jet plane loi añárar Rohingya ókkolor farat mazé bumbari gorí fararé nissó nabud gorí féle dé híyan zana giyé. Arkanot Mog bagiye larái cúru goijjé lóti militari kaunsilye Rohingya ókkolor gura gura fuain ókkol ar bura manúic ókkol hamot mazé góla cúru goijjé. Militari kaunsilye Rohingyar gura fuain ar bura manúic ókkoloré hamot mazé gólaiyóre lamba thaim foijjonto trenin nodi atokbadi Mog bagi loiyóre larái gorát di Mog koum ókkol loiyóre ducmon banai diyé. Tarfore Rohingya ókkolor áta bola zuri Mogor gór ókkol fura diya baiye. Ar Mog bagi nosai bóli hoiyóre hórtal gora baiye. Híyantu lóti Mog bagiye Rohingya ókkolore zulum gora cúru goijjé. Mog bagiye Rohingya ókkolor farat mazé góli militari kaunsil loiyóre larái gora forer hoiyóre Rohingya ókkolor farare zali di farattú manúic ókkole beggúnore niyalai diyóre Rohingya ókkolor kimoti sór saman ókkol sur gorí loi zaibólla Rohingya ókkolore bilot mazé niyalai rakí dron hámela gorí cót cót Rohingya ókkolore jenosaid goríyore mari félaiye. Atokbadi Mog bagi ar militari kaunsilor zulum háiya baki accíl dé Rohingya hínor bútottu atokbadi Mog bagiye 5000 lóti gura fuain ókkolore bola zuri dóri loi zai. Mog bagir hamot mazé golaiyóre Mog bagiye lebar hísafe estemal gorédde híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagiye dóri loi giyé dé hínor bútottu Mog bagir zulum ókkolore boddac gorí nofariyóre sur gorí niyeli Bangladecór kemot mazé aigiyé goi dé héndilla beca beci Rohingyar gura fuain ókkol asé dé híyan zana giyé. Dui dhaáiyor dormiyanot mazé Rohingya ókkolore thanatani diyóre Rohingya ókkolore Arkanottú hótom gorí féladde híyan zana giyé. Arkan Busidong tounot mazé atongbaadi Mog bagiye Ruáingga ókkolóttu átiyaror bol daháiyore theñs luwa cúru goijjé. Busidongor doóine táke de fottí uggúa gór gúcir fisé Bormá thiañ 8 lák thiañ dóre diya foribóu bóli hoiyóre Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye hókum goijjé dé híyan zana giyé. Mog bagiye aró hoiyé dé 8 lák thiañ dóre di nofaredde óite gile hítararé mara dóra goríyore Arkanottú niyolai diyum bóli hoiyóre domki diyé. Busidongor doóine asé dé Ruáingga ókkole hítararé Mog bagir thaim óiye hókum goijjé dé híin nomanedde óite gile hítarar gór gúci ókkolóre dóri loizai zulúm ottisar goríbou hoiyé dé zana giyé. Ehóne Busidong tounot mazé asé dé Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye zulúm goríbar bána ókkol lagai diyé, híyan endilla zulúm dé, ziyánor zoriya Ruáingga ókkole biyaggúlunore dóri loizaiyore zákua mara dóra zulúm ottisar ókkol gorí faribóu. Ehón Bormát mazé amodoni nái dé thaimot mazé Ruáingga ókkolóttu Bormá thiañ 8 lák thiañ dóre magedde óite gile hítara di nofaríle Ruáingga ókkolóre dóri loizai zulúm ottisar ókkol goríbar zu goijjé dé híyan zana giyé. Aró Arkanot atongbaadi Mog ókkole Ruáingga ókkolóre endilla ekkán ham zuittaiyé dé, Ruáingga ókkolóre ze honó októt mazé ar ze honó thaimot mazé noóiya eldom ókkol di dóri loizai mari féle. Híyanor zoriya baki asé dé Ruáingga ókkolóre sinta ar báfonat mazé raikké dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor fouse am pablik ókkol mari féledde ar zohóm fadde híyanor zoriya ceasefire-or kanunor hélaf gorór hoiyóre Hizbullaye húciyari diyé. Koumi sómagár uzir Antonio Guterres-e hoiyé dé, Gazzat ehón endilla zulúm gorédde ziín duniyair honó koume nógoré. Ze zulúmot mazé gura fuaindór gona bicí bari aiyé dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israile larái gorí 44,466 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,05,358 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lótiyóre 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Lebanonot Gazzar larái cúru óiye lóti Israile hámela gorí 3961 zon manúic mari félaiyé, aró 16,520 zon maincé zohóm faiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.